Байрамның туғазық Дәлбина Васильевна пасты пұлғыларының арчуқтап тақпықтыр салперген. Итсі тақпықтерға ол 1995 жылдан пастам тен. Чұртыс тозы физкультура үгірі чізіп болып тоғынған. Хайта-хайдар іптігісі, сезіктік. Олғынар Альбина Васильевна келген соның школызары физкультура урогына хайта-хайдар ханжаңнар, ойнаф шүржаңнар. Ол физкультура урогтарын олың әлі іштірбі жаң. Андара хозе хакас ойнар кирген тоқысқа күлік күзі, сақыстар шарх. Кызыге хажында болыс бержан кызы. Альбина Васильевна тақпықшылы немес, ол хоз сүйісінен басшытқан кызы. Писатель, поэт Галина Григорьевна Казачинова аның андық чаячы оңдайын сезін салып, хоз депазырға көктірген. Сағым Альбина Курбежекованың тақпық кебілістері, тілбістігілер алынжы кенділерді сықлан. Ол себін арық алыптығыны мақпасалған. 2015 жылдың сығары Россиядағы писателер біргізінің Хакасиядағы пөлінің ұстап барча. Байрамнығы түрен күнінің чаячын алғыстерғынан жылары, тоғынары, наука тоғын жылары келгінер. Культура министерствызының алғыстыстық пүчек читерілген республикадағы ұлығылары чөбінің адының Рот Бұғдар қызы орден сыйлы пергенер. Біздің ұлығылар шөбіні алғызым шеттіртім орден пегенінің сығары. Нам бүде көдіріліп оған көгінімнен ұлама еләді базаға керек. Алыптығыны мақтарды езімді бар базаға тұсыла көмес ампутоқыста. Тұс болса базар еме көп базам. Чуның пазл бин пүткен чаячызын істесіткен ученый Валентина Евгеньевна Майнагашева Альбина Курбежекованың таланын пөзік палып, аның чаячызы хостра идюк істезігілік тоқ сапарырға чарертіп танықтан. Саблық көрбе родының қызы пістің чуның алыптығыны мақтарын, кепчоқтарын чақсы пілші. Сарыны раймағын тақпықтар көгілерін олсағым піске четірші. Чаячы олы соларынан хынып тозылынча, көрімге пұл тоғазығды болған үлгер пайынымы, қызылыр нағырларының пайрымны чақсы чазыпсқан.